Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Namu degaga dui, Pak, Ibu, iya koto sehat di, Ibu di? Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Sebelum kita lanjut, mari kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya mengajak kepada Bapak Ibu malam ini untuk melantunkan salawat Jibril. Sallallahu, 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 sallallahu alaihi. Sekali lagi. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, sallallahu. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam alaika. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah jamaah Masjid Nurul Hidayah Pacongang, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya Rabbal. Bercahaya mana jawita tappata, Bunda? Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Dek cahaya salawat. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang selalu bersalawat kepadaku, maka saya akan tunggu dia di pintu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Bahkan tabe, Pak, Ibu, ada empat malaikat yang menghadap kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa, Ibu? Empat aga? Ada empat malaikat, Pak. Eppa malaika mangolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? "Ya Rasul, saya berjanji di hadapanmu, ya Rasulullah. Barang siapa di antara umatmu yang selalu bersalawat kepadamu," kata Rasulullah, "siaga memang ro?" Makkeda malaikat Jibril, "Cukup 10 kali dalam sehari semalam, ya Rasulullah." Masya Allah, akka 10 mi, Pak. Oh, Pak. Oh, matinroni. Oh, Pak. Akka 10 mi. Pada ita ko micai ni Bapak yang sengaja jadi mengoraiki, mengoraiki, Ustaz. De itadduki, Pak. Makkeda malaikat Jibril, "Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, bersalawat kepadamu satu hari, sehari semalam," kata Rasul, kata Jibril, "akka 10 mua." Masya Allah. Cukup 10 kali, Pak, dalam sehari semalam. Apa kata malaikat Jibril? "Nanti setelah hari penghisaban, ya Rasulullah, ya ko mattekkani okko siratal mustaqim, saya akan memegang tangannya umatmu itu, ya Rasul. Kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar." Tok! Billa takkajoe, Pak. Cek. Berselawat berapa kali, Pak? Cukup 10 dalam sehari semalam. Ini janji malaikat Jibril. Yang kedua, yang berjanji adalah malaikat Mikail. Apa kata malaikat Mikail, "Ya Rasul, iya majjanci to pada jancinna malaikat Jibril. Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, berselawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam." Berapa kali, Bu? Oh, Besti. Berapa kali, Besti? 10 kali aga? Bersolawat. Apa kata malaikat Mikail? Saya akan membawakan nanti ketika umatmu, ya Rasulullah, berkumpul di padang mahsyar. Semua umat itu akan merasa kehausan. Seandainya nainungi waena tasie, cappui waena tasie nainung nanti di padang mahsyar, depa nasau dekkana, naseng malaikat Mikail. Tapi yakinlah, ya Muhammad, umatmu yang selalu berselawat kepadamu 10 kali saja sehari semalam, saya akan membawakan dia segelas air Al-Kautsar dari surgamu, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Iya ko nainungi sitaggairo, ya Rasulullah, maka dia tidak akan merasa kehausan sampai setelah hari penghisaban usai. Alhamdulillah. Akka 10 mi. Yang ketiga, malaikat yang berjanji di hadapan Rasulullah adalah malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil, "Ya Rasul, saya juga berjanji seperti Jibril dan Mikail"? Apa kata Israfil? "Barang siapa di antara ummatta, ya Rasulullah, massalawa lokko ridi akka 10 musi esso siwenni, maka saya akan bersujud, ya Rasulullah. Saya tidak akan mengangkat kepalaku, ya Rasul, sebelum umatmu itu diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin, ya Rabbal. Itu, itu, itu. Itulah istimewanya solawat. Yang keempat, malaikat yang berjanji di hadapan Rasulullah adalah malaikat Israilu, malaikat maut. Apa kata malaikat maut, "Ya Rasulullah, nigi-nigi umma'ta tuli massalawa lokko ridi akka 10 musi esso siwenni, saya akan mencabut nyawanya," kata malaikat maut, seperti mencabut rohnya para nabi dan rasul Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Ibu, Ibu, tuli massalawa mokki. Iya, ko to passempajang mopa, opa. Opa. Tabe, iya, ko to passempajang mopa, insya Allah. Saya yakin 10, lebih dari 10 salawatnya per hari. Magi, iya, ko to mattahiyya mesti massalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ustaz, engka ga salawat ponco-ponco ina ya, Ustaz? Engka. Sallallahu alaihi. Ustaz, engka mo baga salawat maponco na ya, Ustaz? Engka. Sallu alan nabi. Ustaz, engka ga magampa-gampang na ya, Ustaz? Engka. Sallu alaihi. Ustaz, engka mo baga salawat ponco-ponco na ero magampa-gampangnge? Engka mopa, lakuttu. Teppu bawang asenna Nabitta Muhammad. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Iya, makkado to seddi ko makku. Iya. Jadi, empat malaikat ini berjanji bagi kita yang selalu berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yakinlah, Pak, Ibu, umat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu berselawat kepada baginda Rasulullah, Rasul akan hadir pada saat dicabut nyawa kita. Alhamdulillah. Ini tabe, Pak. Ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah, sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku, lalu kemudian istiqamah melaksanakan perintahnya Allah, istiqamah mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ri wettu melo'na mate, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika." Malaikat-malaikat hadir. Ri wettunna engkani malakal maut, Allah mengutus malaikatnya yang lain. "Tatanazzalu alaihimul malaika," malaikat. Engka tu atakku ko Jalan Anggrek. Engkani tu malakal maut ko Sidepe'na. Hajjah Hasna. Cocok ni Hasna. Makkedai Pu Imang Haji Hasna. Oh, Hajjah Hasna. Berarti ya salah paringkalinga Pu Imang. Tabe. De'ka makkutana kan. Iya. Iya, salah paringkalinga ka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malaikat, engka tu atakku ko Jalan Anggrek, Hajjah Hasna." Engkani tu malakal maut ko sidepena, engko turun, wahai malaikatku. Makkedai malaikat, sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Malaikat turun mendampingi malakal maut. Apa kata malaikat? Aga tosi melo kupigau iya, Puang? Makkedai Puang Allah Ta'ala, bisikkan di telinga kanannya hajjarasna. Apa kubisikangi, Puang? Makkedai Puang Allah Ta'ala, bisikkan di telinga kanannya hajjarasna. Edi, la takhafu. Di, aja na tomito. Jangan engkau takut, Edi, ingin meninggalkan keluargamu. Kamu apa kelakuannya? Oh, iya, tak, tak. Lo mau apa? Iya. Makkedai malaikat, "Eji, aja na tomito melo salaiwi lakkaita. Aja na tomito melo salaiwi waramparatta. Wala tahzanu, Jirasnang. Aja na rangga sela, aja na namassa nyawata melo salaiwi wijatta. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Makkedai malaikat, "Ji, ji, ji, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Ita gare ro, ji. Begitu naita Haji Rasna nikmat pabbirina Puang Allah Ta'ala, surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda toni Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, cabutni masiga nyawana itu atakku, ya Haji Rasna, supaya dia tidak merasakan sakitnya kematian itu." Tapi oleh kipakkabarakanna, Pak, supaya lebih tapahang. Kenal Nabi Yusuf? Bu? Oh, Besti? Kenal Nabi Yusuf? Kenal di mana? Oh ya, tahu. Engka to pura kutanai ko cempa makkeda ka kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, makkeda kau melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun ko. Masya Allah. Nabi Yusuf alaihissalam adalah nabi yang gagah. 2/3 kegagahannya Nabi Yusuf, iya miro ibage-bage, Pak. Iya, nalani Ustaz Besti, nala toni pangaji, nala toni Iman Romi. Tapi cedde mi nala Iman Romi. Iya, Ustaz Besti mega. Niga tona je pale melo ganti alaiku ko tana iya sendiri Besti. Nabi Yusuf alaihissalam, iya. Dalam sebuah riwayat, Pak Ibu, ri wettunna tama ko istanae, Suleha ingin mengajak berzina Nabi Yusuf, sampai-sampai makkedai Nabi Yusuf, "Ih, aja." Lari Nabi Yusuf, irui i bajunna pole monri ko Suleha. Sope-sope bajunna Nabi Yusuf. Biasa ditangkalingai di? Iya. Jadi aja nih, iya nih, lanjutkan. Oh, iya. Itarungkui Nabi Yusuf. Lalu kemudian tersebar gosip di seluruh istana. Makkedai bainena pejabatna raja, "Ih, ngura attopa gaji Suleha. Mapa jenengka Yusuf melo ipakkoro?" Nangkalingai gosippe Suleha maka, "Mucurita ka, ah." Jadi itu pale gosippe tadi makkeda makkongko mani nangka. Oh. Iya tu Pak gosippe bunda tania makkeda makkongko mani nangka Pak gosip. Oh, riolo mupa. Iya, de. Abesti. Jaji tamana itu na Yusuf. Suleha. Jadi, makkeda Suleha, "Oh, mugosip manaka, masessa nako prajurit." Loko mallianga apel, loko pasar sentral, satu apel, satu pisau, kata Suleha. Iya pisau kami nama terangi, iya romanre bulu-bulu. Cah. Siap. Rekeng maneng iyaro Pak Gosiro, rekeng siaga jumlana. Nappa mualliang apel, satu apel, satu pisau. Jiji iya ko pole nako pasar sentral, jiji nya ko esena mejangnge. Iya ko purani mujiji, satu apel, satu pisau, oh biniro Pak Gosiro. Siap. Yo bini Pak Gosip. Bainena pejabatna raja. Makkeda Suleha, "Magani, siap maneng nako ga?" Naseng, "Iye, Datu." Pada mualani pisomu mukatenniwi, lalu kemudian pada muirani tu apelmu. Sementara naira apelna makkedani Suleha, "Ucu! Suko!" Yucu. Iya, Yusuf. Masa jekko Yusuf, Yucu, asalna besti. Ucu. Masui Nabi Yusuf sementara makkira-kira ni, nakira-kira ni apelna bainena pejabatna rajae. Lalo ko yolona Yucu, de'na napineddingiwi, de' napirasaiwi, tania na apel naira, limanna na naira, Pak. Bahkan dalam riwayat napotongmi tanganna, de' mopa napirasai, Pak. Kenapa? Karena ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Engka nikmat tau magaretta. Begitulah Hajjah Rasna ri wettunna mate, Pak Ibu. Sakit itu kematian, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Opa. Opa. Sakit itu mati, Pak. Peddi itu amateangnge, Pak Ibu. Ya aja tapandang entengi. Apa kata Nabi Musa? Sakitnya kematian itu padai bembe'e ilope uli'na dalam keadaan hidup-hidup. Akkasisebbu pi ero napappada peddina amateangnge. Kata Nabi Musa alaihissalam. Oh, Pak. Oh, Pak. Akkasisebbu pi. Ibrahim, pekkogi peddina amateangnge. Apa kata Nabi Ibrahim? Sakitnya kematian itu. Ipano iyero manu'-manu'e, okko minyak rede-redewe, akka 10 pi sebbu nasa Nabi Ibrahim napappada peddina amateang. Oh, Besti. Mitauki ka mate? Mitauki? De' je tu cia mate, Budi. Mitaumi. Iya, cocok sa. De' tu cia mate, Pak. Mitaumi. Mitauki nasaba maga? Tania to je dosa pikkiriki. Wih, kasi niga na melo, wih, na mega popa jero galung ini. Niga na ro matu male. Niga na matu male oto, niga na matu male ro ruko, niga na matu male bola. Makkeda siseng ana'na, we Pak, de' na marigaga mate ki, maega mokki je bage ye. De' to cia mate mitaumi, kalloloi mitau ladde tu kasi mate. Kalau ada sakoi Puang. De'pa kasi tu mabbene. Anak darae nasoi aja jolo kasipongi. De'pa tu malakkai. Jandae nasoi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sakit itu kematian, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, kita ini umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama dengan kematiannya almarhumah Hajjah Rasna. Ri wettunna yappitang nikma surga pammasena Puang Allah Ta'ala, icabut toni nyawana okko Puang Allah Ta'ala. Seperti Nabi Yusuf tadi, Pak Ibu. Lalo ko yolona pakkira-kira lamewe, de'na napirasaiwi limanna napale naira. Secara hukum dunia, sakit, di. Ibu. Oh. Sakit. Aja nanna ira. Todo lagi paniti. Peddi paga. Napotongmi tanganna yo. De' mopa napirasai. Kenapa? Karena ada kenikmatan yang diperlihatkan Allah di depan matanya. Inilah yang menjadikan Hajjah Rasna insya Allah tidak mengalami sakitnya kematian itu. Iya. Kita semua ini umat baginda Rasulullah, bahkan sudah didoakan oleh baginda Rasulullah. Ri wettunna melo ni peccu nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat dicabut nyawana, mulai dari kaki naik ke betis, dari betis naik ke paha, dari paha naik ke perut, dari perut naik ke dada, dari dada naik ke tenggorokan. Apa kata Rasulullah? Malakal maut, pappisau jolo. Ada yang ingin saya aku sampaikan, wahai malakal maut. Makkeda malakal maut, pauni, ya Rasulullah. Aga melo tapau? Malakal maut, innal mauti la sakarat. Sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakit itu kematian. Wahai malakal maut, peddi pagaja pale amateangnge. Apa kata malakal maut? Saya sudah ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah. Ya. Apa kata Rasulullah? Malakal maut, berikan saya kesempatan untuk bermohon kepada Allah. Apa kata malakal maut? Silahkan ya Rasulullah, ini mani. Apa permohonannya baginda Rasul? Ya Allah, ya Tuhan kami, cukup ni iya pirasaiwi, iya natapakkokongang maneng peddina amateanna umatku, ya Allah. Mulai dari umat yang pertama sampai umat yang terakhir, ya Allah, sampai datangnya hari kiamatmu. Tapakkokkongang maneng na peddina Amatianna ummaku, aja napirasai ummaku, ya Allah. Apa kata Allah? Oke ya Muhammad, saya terima doamu, tapi saya akan memberikan dia seperti apa keinginanku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Artinya apa? Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Iya. Kalau kita mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, lalu kemudian ijama perintahna Puang Allah Ta'ala, ipigau'i sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah kita akan selamat di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal. Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkuaniro kapang setengah janni di. Magai. Silalona. Tuda-tuda mi di pengajian ke silalona. Iya, itambai di. Iya, itambai 5 menit. Baik, tapi Pak Ibu, engka tu narampe to panritata to riolota biasa ki napudang makkoe, Pak. Di, sebelumko mate na, agguru memeng nako mate. Tapi, tangkalinga? Biasa? Sebelum engkau mati, agguru memeng ni ro mate. Karena mati itu ada dua, Pak Ibu. Ada mati kecil, ada mati besar. Iya. Mati kecil itu yang mana, Bunda? Ya, ko matinro ki. Makanya sebelum tidur itu kita bersiap. Nasaba magi, jaka mana laki sambut tinro. Makanya dia. Biasa kan? Mungkin ada keluarga, mungkin ada di antara Jalan Anggrek. Di, wih, matinro kasi ita dua. Oto ni manre. Innalillahi wa inna ilaihi. Makanya tabe, sebelum tidur, apa kata Rasulullah? Ya Humairah, nobbi bainena Nabita. Opa, opa, opa. Iyaro Nabitta, Pak, yako nobbi bainena, penuh dengan kemesraan, Pak. Masya Allah. Batena Nabitta, Pak, kalau beliau memanggil istrinya, selalu dengan panggilan-panggilan, opa. Opa. Panggilan sa. Iya tu makkunraie, Pak, iya ko tasayang moi, namu pekogi tekko'na, Pak, najama to iya ko engka tasuroangngi. Betul sih? Iya, ko tasayang, Pak, tangkalingi, Pak. Iya ko tasayang-sayang moi makkunraie, Pak, namu pekogi tekko'na. Iya. Iya ko engka tasuroangngi. Tapi coba gare, tagorai bawammi. Weh, pasti makkeda manita, "Aga? Tau matekko napa e? Tau matekko kasi?" Iya tu makkunrai, Pak, appammula yele majjama, iya pa napajama-jama ko matinroi. Pak, e. Tau matekko mana ya kasi, betul, Besti? Biasa lalo kasi matinro na ijama mopa. Makasih. Makanya tasayangi, Pak. Ternyata sumber pahalanya seorang suami dalam keluarganya adalah memanggil, salah satunya, Pak, memanggil sayang. Kita coba gare, Pak, di. Wajar ketika istri kita tidak menghargai kita, nasaba magi, de' sisa gaga aseng-asenna kasi alengi. Woi! Makkeda menit, aga! Alang aja lo handu okko tu. Nala sisengi handu. Engkai! Biasa ki, Pak? Apa? Apa? Biasa ki? De', akkadawanna ki, iya. Coba gare, Pak, tasayangi, Pak. Iya, ko tasayangi, besti-besti, tapi, Pak. Sayang. Oke, Pak. Pasti awai sadanna, Pak, na idi, pasti lembut suaranya, Pak. Oh, Mam. Tangkali, Pak. Tapi alang aja lo handuku ko tu sayange. Wih, kalau manganna jokka kasi. Engka, Pak. Pak. Iya, jangan aku habis sih. Ih, tau matekko mana ji? Apa? Apa? Tau matekko manengngi? Sayangi. Wah, bahaya tu ita, Bapak. Ammewani ku ita, Bapak. Hai, nappakku sa diruntu tantangan mane. Nappanna naruntu walinna Ustaz Besti wan. Masya Allah. Tasayangi. Namo pekogi tekota tasayang toi. Ya, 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 ya. Oh, anu ni, pammula ni, pammula ni anu. Jadi apa? Apa kata Rasulullah? Ya Khumaira. Magai? Makanya Nabitta, "Ya Khumaira, weh sayang. Sebelum engkau tidur, wahai sayangku, wahai istriku tercinta, jangan engkau lupa lakukan empat perkara." Biasa mau kapatamalkan Bunda di? Iya. Yang pertama apa kata Rasulullah? "Ya Aish, ya sayangku, jangan engkau tidur sebelum menghatamkan Al-Qur'an." Yang kedua, jangan engkau tidur sebelum engkau diridai oleh semua kaum muslimin dan muslimat, engkau doakan mereka. Yang ketiga, jangan engkau tidur sebelum engkau diberikan syafaat oleh para nabi dan rasul Allah biyaumil qiyamah. Dan yang keempat, makkeda Nabitta, "Eh sayang, aja mu matinro sebelum hajjiko makkutoporo umrahko." Masya Allah. Makkedai Siti Aisyah, "Wedding ji pale ipigau deh." Iya. Ayo, Bu. Oh, Besti. Tabe seddi to agguruangnge. Ampai makkeda tu turiolota, iko nak makkunrai bainewe aja nak mobbi langsung yasenna lakkaimu. Engkalingai. Makanya tabe suami harus persiapkan nama tersayang, terspesial buat suami, istri juga begitu, suami ke istri, istri ke suami. Iya. Apa kata Aisyah? Edeng, wedding gaji pigau, iya topa ina cakkaruddu laddengi. Wedding to jaji depa natemma korangnge masiasi. Apa kata Rasulullah? "Ya Aisyah, sebelum engkau tidur sayang, engkau hatamkan Al-Quran," maksudnya sebelum tidur ki Pak Ibu baca ke surah Al-I. Berapa kali, Ustaz? Tiga ka. Tapala mano kali las, Pak? Oh, Pak. Oh, Pak. Surah Al-Ikhlas. Ya, ko ditapali kul huwallahu ahad. Ya. Baca tiga kali, apa kata Rasulullah? Barang siapa yang membaca kul huwallahu ahad surah Al-Ikhlas tiga kali, maka sama halnya dia menghatamkan Al-Qur'an. Pahalanya. Makanya amalkan kini sebentar, Bunda di. Oh, Besti, sebelum tidur ki Bunda, baca ki kul huwallahu ahad. Ini yang pertama. Yang kedua, sebelum kita tidur, kita berdoa. Iya. Allahummaghfir lil muslimina wal mu'minina wal ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkan dosanya muslim laki-laki dan muslim perempuan, ya Rabb. Ampunkan dosanya mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, ya Allah. Ampunkan dosanya yang hidup maupun yang sudah meninggal dunia. Tabe, tabe. Tak kami, tak, tak, tak. Yang ketiga, apa kata Rasulullah? Ya Ais, sebelum engkau tidur, jangan engkau tidur sebelum Nabi dan Rasul Allah memberikan syafaat kepadamu. Berarti kita dianjurkan membaca sholawat. Yang keempat, kata Rasulullah, aja mumatinro sebelum engkau melaksanakan haji dan umrah. Apa kata Rasulullah? Bacalah subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha. wallahu akbar, wala haula illa billahil. Barang siapa yang membaca subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, sebelum tidurnya, kata Rasulullah, maka dia mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Masya Allah, Ibu. Pak Besti, pole manenni Mekah? Pole ni. Oh, depa. Meloki masiga nabi Puang Allah Taala lo Mekah, Bunda Besti. Tabe he, sebelum tidur ki, baca ki surah Al-Waqiah, lanjutkan surah Ar-Rahman. Di Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Insya Allah siuleng mi tabaca, Bunda. Istiqamah setiap hari, setiap malam. Baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Siuleng mi tabaca istiqamah, Bunda, nobbi ni Puang Allah Taala lo Makkah. Alhamdulillah. Iya ko genna siuleng na depa nobbi ki Puang Allah Taala, tambaiwi surat tanah. Di, ayo, surat galung. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena almarhum Hajjah Rasna, Pak Ibu. Insya Allah, demi Allah, ada dua janji Allah. Iya. Nigi-nigi tau pura palejjai ajena okko ri dua tanah haramna Puang Allah Taala, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Apa kata Rasulullah? "Al-hajjul mabrur laisa jazauhu illal jannah." Yang pertama janji Allah, alena almarhum Hajjah Rasna adalah surga. Yang kedua, insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Makanya tabe pae, Opa. Opa. Ada wita ko cau ni bapak. Iya, makkuani ro kapang ada sebarang-barang apa yang pecau ni wita bapak. Iya. Mapai? Oh, Besti. Jadi tabe, tapassa aleta lo Makkah, Bunda. Tapassa aleta lo Makkah, Pak. Iya. Mega mana moje tu duita, Pak, cau mi, mitau mi, ya ko pole ki degaga tabalanca. Ya kan makkoro di, Budi? Insya Allah menreki Makkah sebelum meninggal dunia. Apa keistimewaannya itu haji, Ustaz? Apa keistimewaannya itu umrah, Ustaz? Tapi barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah satu kali saja, iya, pisseng. Oh, Pak. Oh, Pak. Pisseng. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi mesakali, iya, satu kali, iya, pada appalanna ya ko massempajaki ko Masjid Nurul Hidayah, akka 10 pi sebbu nappapada appalanna. Iya, tapi Pak, ya. Akka cicemmi massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, massempajang Isya ki umpamana, akka 10 pi sebbu massempajang Isya okko Masjid Nurul Hidayah, nappapada appalanna. Itu, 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 itu. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, pisseng, mesakali. Massempajang Isya ki okko Masjidil Haram, akka 100 pi sebbu okko Nurul Hidayah, nappapada appalanna. Itu, itu, Pak. Oh, Pak. Akka 100 pi sebbu, Pak. Itu disanga 100 sebbu, 100.000 dibagi 365 hari. Hasilnya 273 koma. Makanya Pak matematika, bulatkan itu tiganya, Ustaz, menjadi empat. 274. 274 tau, Pak, massempajang Isya to okko Masjid Nurul Hidayah. Nappapada appalanna. Nasiagami umuru'ta, Pak. Ko nadapi toi? Iya. Siagani umuru'ta idi? Ye? 70? Ye? Oh, 65 ni? Oh, tatajani sangking-sangkinganna itu naseng Nabitta. Tapi, pokoknya apa? Benneng yasaki, Pak. Benneng yasaki, makanya Nabitta sangking-sangkinganna nongko. Imam matupu bali-balinna rupa. Coba. Tatajani ne sangking, Pak. Sira-sira malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, Ingatlah, wahai saudara-saudaraku, wahai besti-bestiku, bunda-bundaku, wahai ayahandaku. Makkedai Nabitta, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Ke mana pun engkau berada, kata Allah, yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikutimu. Ya. Makanya ketika kita mengetahui bahwa kematian ini akan pasti, siddimi pasti okko lino, Pak. Deh. Siddimi pasti okko lino, agero? Amatiang. Meloki ciaki ikhlas, yarega cedde tu ikhlas. Iya. Tettai. Iya. Maloloki. Matoaki. Hai. Iya, tapi pasti ni ko to matoa. Ya, apa ko to malolo, de'pa na pasti. Apa? Jadi tahu, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya, iro idi to maloloe. Iya, aja tosi to bangga ladde, aja tosi to makkeda, "We, de' paje bajangnge." Iya. Tajeng di jolo, ai. Iya to, iya pabali-bali. Iya. Iya. Makanya tabe, Pak Ibu, dalam mengarungi hidup dan kehidupan ini, kita jangan perbaiki hubungan kita kepada Allah. Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim. Makkedai Puang Allah Ta'ala, kalian dalam keadaan hina, kata Allah. Ada dua yang menjadikan engkau mulia. Perbaiki hubunganmu kepada Allah dan perbaiki hubunganmu kepada sesama manusia. Namu pekkogi kanja'na sampajatta, Bunda, tabehe. Iya. Belum tentu ki napoji Puang Allah Ta'ala. Ayo. Oh, Besti. Tasagamai makkeda massempajang ina tamaki suruga mi. Belum tentu. Berapa banyak orang yang kita sakiti hatinya setelah melaksanakan sholat, Besti. Puraki massempajang, oh, sipulu-pulu sina curita di mana. Iya kah? Pura massempajang. Namuje kabbi naperhatikan mana to. Iya, ku engka mopa saddanna makkunraie, de'pa tu nahebo curitanna. Tapi iya ko lennye'ni. Oh, heboh ni itu. Di, apa di? Kamu kero? Jadi iya ko engka mappangka-pangka okko tu na marukka mopa, berarti de'pa na maggosip itu, de'pa. Tapi iya ko maittani taperhatikan, kenro ja saddan, oh, berarti heboh ni itu ceritanna itu. Tadi pikir ni gare, rahasia nana cerita itu. Apalagi yang kita mau sombongkan di dunia ini, Bunda, wah, aja nah. Iya. Kecantikan yang kita mau sombongkan, oh, Besti. 17 tahun cantik mopi. 25 tahun cantik mo. Tabale gare 25 tahun. 50 cantik mopi kah? Oke lah, cantik mopi. 17 tahun gare tabale. 17 tahun tabale gare, Bunda Besti. 71 tahun kira-kira cantik mopi kah? Olita lagi pada mani pariakambue. Jadi apa yang kita mau sombongkan, Pak Ibu? Iya. Makanya, tabe, hei, perbaiki. Oleh kenro, ya, lari-lari. Masya. Oh iya. Wallupai ini ceramahku. Makkuero yakko engkana tappa lari lo, tappa ko lupa ceramahku. Jadi, perbaiki hubungan kita kepada Allah. Hablum minallah wa hablum minan nas. Abu Ayyub bin Hisham, Pak Ibu. Tapi seorang ahli ibadah, tapi dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap malam dia bangun sholat tahajud. Setiap malam. Aja ni aku tanangi sempajang parelluna. Setiap malam dia bangun sholat tahajud. Sholat tahajud. Iya. Biasa menemukki kamu tentang apa ni? Motoki maga? Hah? Teme? Motoki maga? Baik, itu ko to moto tette siddi, tette dua. Iya, rata-rata itu itadduki ko Puang Allah Ta'ala teh. Tidak semua orang yang tidur, Pak, diberikan keistimewaan oleh Allah bangun di waktu di tengah malam itu. Iya. Tapi, Pak, iya tu temewe alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Aja tercapai nikmat itu naseng to panritata. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, hehe, hehe. Otoko sempajang. Alarm nalengi, dena yang mana tamatin roy, Pak, takut lagi bale. Biasa iwennie moto ki teme, tapi bajanna de'pa. De'na. Ya. Makanya, makanya to panritae sukkuruki iya ko natoddoki Puang Allah Ta'ala melalui te. Tapi de apa ja idi iya ko to moto teme. Biasa lalo de natabukka matae to teme to. Oleh ku cakki tu ni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Abu Ayyub bin Hisham, Pak Ibu, setiap malam dia bangun salat tahajud. Loi mala we jenne, takko engka manaha naita mabbaju pute tudang okko birinna bujunna. Makkeda Abu Ayyub bin Hisham, "Hei, siapakah gerangan engkau?" Iya, kanja-kanja sisa di anggolanna kipas e. Niga ko naseng, saya ini adalah malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Abu Ayyub bin Hisham, "Weh, terima kasih banyak ya Allah. Engkau utus malaikat ke dalam rumahku ya Allah. Ini karena buah salat tahajudku setiap malam ya Allah. Terima kasih banyak ya Rabb." Aga tosi pale itu makkatenni. Abu Ayyub bin Hisham, inilah catatan bagi hamba Allah yang bangun setiap malam, kata malaikat ini. Jadi tabe Pak Ibu ya. Hamba Allah yang bangun tengah malam melaksanakan salat tahajud, ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk catai. Oh, moto'ni Iman Romi. Contoh-contoh. Oh, moto'ni Samsia. Kenro yaseng Samsia? Oh, di dalam. Nah, tujuh. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Abu Ayyub bin Hisham, berarti engka toni asakku okko tu, karena saya ini setiap malam bangun salat tahajud. Apa kata malaikat ini? "Eh, Abu Ayyub bin Hisham, de' gaga asemmu okkoe." Ah, apa nangka? Sappai gare? Nasappa malaikat. "Eh, Abu Ayyub bin Hisham, de' gaga asemmu okkoe. Setiap saya ingin menulis namamu, natahang limakku Puang Allah Ta'ala malaikat. Jangan engkau tulis namanya Abu Ayyub bin Hisham itu." Makkeda Abu Ayyub, aga memang je kasi salakku. Abu Ayyub, iya nalloka pudakki, kata malaikat itu. Memang makanja hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, passempajangi, tapi engka bali bolata malasa de' nengka taceleng-celengi. Engka bali bolata tuli namani sicana e. Oh. Engka bali bolata kasi de' kasi nangka nanda de' mula kasi tabantu-bantui. Apa kata malaikat ini? Allah benci mereka yang hanya memperbaiki hubungannya kepada Allah, tapi dia tidak perbaiki hubungannya kepada sesama manusia. Allah benci, besti. Namo makanja sempajatta, Bunda, Bu. Tapi ko mega bombeta, Koro-koro mopi passempajangi, tapi lettu ke bolata tuli tagarra-garra lakkaitta. No, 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 no. Nih. Passempajang memang, tapi ko lettu ke bolata, Masya Allah. Batina nagarra-garra lakkainna. Wala nasi ko. Ih, makkeda lakkainna, ih. Aja kasi tuli maloppo sadammu, jantungengi. Iyana tu lakkai masiga kasi mate tu. Iya patuli mugarra-garra i. Iya. Hah? Loi maddomeng? Garrai ko loi maddomeng. Tabe-tabe undae. Tede gaga hukumna makkunrai maloppo sadanna ko sadanna keno pakolinga siki. Dosa loppo. Iya. Namo pekkogi, Ustaz, dega, de sisi gaga najama-jama, namo degaga najama. De nawedding, Bunda. Iya. Saya nasihatkan ki lagi nih. Jangan sampai tabe, engka tu saragatta. Jangan sampai 10 ni saraga cappu, tuli sagara-gara mo bilang kita. No, no, no. Lo kita majelis taklim muda supaya berubah ki, berubah di mana? Berubah dalam rumah tangga. Yang tadinya pabbicekang, ipajaki pabbicekang. Iya. Cappu baju saragangnge lima, cappu buru. Ih. Namo mappakere-kereng, aya aja nih itu di rombanta je. Rubah sipae. Berarti mappakere-kere lakkainna. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lisu si okko alena almarhumah Hajjah Rasna. Almarhumah Hajjah Rasna tabe he, lakkainna Ibu Haji, sukkuruki anakna, anakna ki. Anaknya almarhumah, sukkuruki na. Saya apa jangan kata syukur atau mate? Bersyukurlah. Ibundata anakku, purani nalejja tana Mekah, itu karena ayahandamu. Bersyukurlah, dua janji Allah, surga dan matinya mati dalam keadaan husnul. Kalau mati dalam keadaan husnul khatimah, insya Allah terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu janji Allah. Iya. Makanya di sujud terakhirta, jangan pernah kita lupakan setiap sujud terakhir. Minta kepada Allah, mohon kepada Allah. Engka tellu napagguruangi Nabitta, "Allahumma inni as'aluka husnul." Yang kedua, "Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal." Yang ketiga, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi." Iya, ko de tapala manengi tellu, cukup siddi napa. Agero, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Nasaba magi, idi tona depa to pole Makkah. Iya. Idi tona pabbicekang. Idi tona mega bombeta. Nappa de nangka tamilau doang husnul khatimah. No, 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 no. Ayo. Abesti. Ayo mapparengngerang Bunda di. Di, tabe di. Tajagai lalo hubungatta mabbali bola. Iya. Kata Imam Syafi'i, yang dimaksud dengan tetangga itu 40 lo kiri, 40 lo kanang, 40 lo yolong, 40 lo monri. Iya. Hei, Abu, 40 rumah ke kiri, tetangga. Pakanjaki hubungatta mabbali bola. Aja to sibo. Ya lalu kinang kasi bombe-bombe, Bunda di, mapparengngerang ayo, Bunda. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, mereka yang ada bombe. Aja lalu kina, gara-gara aja na melo kasi salah. Hei, hei, gara-gara aga? Hah? Engka to? Napa bombe? Gara-gara aga je? Onde-onde? Hi. Masya Allah aja, Bunda. Ih, iya ko to pura massempajang, loki majjama-jama itu saya dampa-dampa. De usengnge mateangngi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuita mi jajakku ya desa ku milo paja. Tabe nadi, anandaku. Natajeng itu nappa doangetta indo'ta, di. Iya, doakan selalu. Alele ta mi? Oh, Pak. Oh, iya, tabe nadi. Mappasang-pasanga. Iya. Iya, ko lele mi lao ri pammasena indo'ta, bukan cuman alena anakta iwenniwi. Jalin nasihat, tapi untuk kita semua ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko lele ni lao ri pammasena dua pajajatta, indo'ta togi ga, ambo'ta togi ga, yang beliau tunggu adalah doa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Setiap engkau berdoa, nak, di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Amin ya rabbal. Makanya tadi di anakta, Bunda, Oh, Besti. Tadi dia nak, ih, kasih cakkaruddu ni. Iya. Tajenni nappa nadai de' nakumitte. 5 mani manne, nak, 5 mani manne. Tidak jadi. Iya. Panada gayanni atau jalangkote? Oh, dua-duanya. Makanya tadi di anata, benda tadi di, kita passikola anata, wih, kita passikola agama. Iya. Mapparingan rasa, makanya yang akan mendoakan kita sampai dia meninggal dunia adalah anata mi, Bunda. Anata mi bilang. Sampai mati anak itu tidak akan berhenti mendoakan orang tuanya. Iya. Tapi ko lakkaitta melo tandalkang. Yo. Tapi yang maega moto urane setia. Iya. Iya. De' to paja kulle jaming aleku ya. Ih, Ibu. Anata mi, Bunda, makanya tabe, Bunda e. Ustaz, iya jaro kasi noreto e, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Wih, lo mi kasi osu maccule-cule, Ustaz. Engka jaro kasi pappatarang ati, Ustaz. Di, Ibu di. Iya, natabawa rewa, Bunda. Di. Iya. Tabacakangi dua surah, Bunda. Setiap pagi takatenniwi ulunna anakta. Ibu. Oh, Besti. Setiap ele katenniwi ulunna anakta. Ulunna. Ulunna anakta. Magai. Ulunna ambo'na. Ita. Ulunna anakta. Setiap pagi, Bunda, takatenniwi, bacakangi dua surah. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini, insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Apapun yang dia cita-citakan akan diijabah oleh Allah. Yang pertama surah Al-Qadar. Apa lama surah Al-Qadar? Inna. Inna anzalnahu. Tapala mana mau, Bunda? Tapala mana mau? Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lettu cappana. Aja tosi to bibaja nata. Na, na, na. Inna anzalnahu lettu cappana. Maksudna tapatterru cappana ro inna anzalnahu. Di. Yang kedua, bacaki surah Al-Kau. Tapala mana mau kau, Bunda Besi? Inna a'tainakal kau. Ini surah Al-Kausar. Barang siapa yang memasak, ko mannasuki, Bunda? Iya ko tapura moi tabacakang inna a'taina, pabbaca sara istilahnya, apa istilahnya? Bisa sara. Barang siapa yang maggaru berrek, aja tagaru lo, lo abeu lo tau, di? Iya. Pada tamattawa po. Ya ko mattagarui berrek ta, Bunda. Oh, nyatto pangkong. Oh, jattung tak. Tagaru secara lembut. Ye, tabi. Lalu kemudian bacakan inna a'tainakal kausar, fasalli li rabbika wanhar, inna. Burung iyaro, Bunda. Dek. Wa inna sebelum tatuppa taburung, insya Allah, barang siapa yang mengamalkan ini, siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Iya. Iya. Ayo. Lobe. Lobe toni wita bapak. Pajani wita mannenna. Kusse toji tu makkada melo naki manre panada. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang dia tunggu, ibundata, anandaku, adalah doakan. Apparengngerang kanae, aja musi sala-sala massilessureng. Jangan sampai. Sama lagi, cukup ni kasi wettunna tua indota, Pak Ibu, batena kasi sessa makkunrai. Ibu di. Ibu. Masangidannya iya tu kasi indota nauli wettu sessana tu telalaki babuana indota. Oh, Pak. Oh, Pak. Masessa tu kasi indota pa makkunrai ri wettunna kasi lalaki babuana. Masangidamnya perempuan, Masya Allah. Antara 1 sampai 4 bulan masangidamnya perempuan, Bu. Masessa ga, Bunda? Masessa ga, Besti? Apa pale tapakkoli-koli mui? Oh, tapoji. Nasanga, "Dok, Dok, weh. Taunna, Dok, taunna, de'na kumelo, Dok, de'na, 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 Dok, de'na, de'na kumelo." Ih, tellung pulang, lo si puskesmas mapparessa. Oh, mappammula si, mappammula si. Kupancingi na, weh, mappammula si manenna. Moto ni, matinro onnang. Ah, de'to itanna manenna ko dipancingi. Jadi tabe, tabe anandaku, kita semua ini anak yang sudah ditinggalkan oleh orang tua, jangan menyiksa orang tua kita setelah meninggal dunia. Ya, nasaba magi, cukup ni kasi wattunna tu, wih, liwa kasi sessana. Masangi jamnya 1 sampai 4 bulan. Masya Allah. 4 sampai 7 bulan. Oh. Maloppo-loppo ni. Melo i titti lo kana kasi ko matinro de'. Melo i titti lo kiri de'. Melo i moppang oliwa. Bener di? Melo i lengang pada mui kubana masjid Nurul Hidayah. Dari umur 7 bulan sampai 9 bulan, Masya Allah. Tattamba kasi sessana. Iya ko melo i tudang standar samping. Limanna jolo lo yolo nappa muri. Iya kan ko, Bunda? Jadi tabe anandaku, tabe untuk kita semua. Cukup ni kasi indo'ta isessa ri wettunna tuo ko lino. Masuki mita tajang seandainya diberikan pilihan ibu-ibu ini. Ibu, bisa bayi kita selamat tapi kita meninggal dunia. Apa kata ibu kita? Dok, taroni. Saya ikhlas ya, Dok, asal engkau selamatkan bayi yang ada dalam kandunganku ini. Masya Allah. Begitu perjuangannya ibu-ibu. Alhamdulillah masuk ni paja ni guys sessa. Tamai TK, alhamdulillah, ih, massikola ni kasana ko, ih, cemanni-manni ji kasi. Paja ni guys sessa, Ibu? Ade. Paja ni guys sessa, Pak? Matteka toi. Tamaki SD paja ni guys sessa? Ya, ya. Tamaki SMP makkadaki paja ni guys sessa? Tamaki SMA makkadaki paja ni sessa? Suruh melli lalo motoro. Ya ko de' mualliang motoro bapakku, tunu ya bolae ko liangi bensin. Naputar otakna kasi amboe, naputar kasi otakna indoe, lo minrang ki dui. Nasui tatulung ajolo kasi aji, Ji Romi tatulung ajolo kasi, we, engkaro kasi nureta, melo kasi natunu, boleh angka ni jolo kasi bensin, makkada Ji Romi taro ni jolo natunu. Tahu ngaji. Weh, makkuliah, paja ni gani sessa? Nappa. Purai makkuliah, wisuda ni, paja ni gani sessa? Melo si mabbaine. Nabawassiki calonna ko bole, ui, putar si otai di indoi di ambo. Weh, taroni pabotting ko baraja na musessa kana paja na sessa. Ibawa si kabuaka siappo nappa bolla ko lanangke, appo moe. Attarana siki besti. Iya pa napaja sessa indoe anandaku, matepi. Makanya, leleni lo pammasena alena e, tomatoatta tu e. Iya, indota na e. Aja na tasessai, bettuanna pekko ngana sessa. Iya ko mallaga-laga ki massilessurenna, berarti engkau sudah mengirimkan azab kepada kuburan orang tua. Iya. Sisala-sala ki massilessureng, weh, makkeda tomatoatta, weh, cilaka pagaya jajiang anak kasi Puang. Massessa ko. Tapi rio pagaha, rio pagaha tomatoae, alena almarhumah Hajjah Rasna di alam kuburnya. Engka mellau doang anana, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Eh, Puang, addampengeng kasi dosana kasi indoku kasi, Puang. Saya masih mencintainya, ya Rabb, tapi Engkau lebih cinta kepadanya, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburnya, ya Allah. Jadikan kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Wih, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya Ibu Hajjah Ras. Wih, terima kasih banyak, Nak. Oh, Puang, rio pagaha yappunnai ana. Alhamdulillah. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapa je nakua je loanna je kuburuke? Apa kata malaikat? Lakkaitta ji. Napasipulungengngi tau, narampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Nabi Haji Ustaz Mahmud Badi mengaji. Inilah yang menjadikan kuburanmu diterangkan oleh Allah. Sayang, terima kasih banyak, sayang. Sarangeo. Iya. Iya. Weh, syukur paga idi, Bunda, ko mate ki napasipulu-pulungeng mokki tau lakkaitta, Bunda, di. Ibu. Ibu. Syukur paga idi. Apa ada mokki de. Iya. Tapi iya ko mate ki besti na mario mi lakkaitta. Wih, nala deceng kasi Puang muala ni. Wih, Puang, terima kasih banyak Puang muala ni pannannakangnge. Ingat, wahai bunda-bundaku, kalau suamita tidak ridho kepada kita, jangan harap mau masuk surga. Kenapa? Surganya istri ada sama suami. Ayo, surganya istri ada sama suami. Kalau suami ridho, insya Allah. Bu. Aja kasi muana apa wae liwat tu kasi ndak kupoji ndak kasi ibu aja. Itu. Mana nasi? Bapak Ibu, malliwani, malliwani, 9:30 liwa de. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, makkuaniro kapang wala siparang-arang, Bapak Ibu. Dek, aja nak makkutana makkeda tambai pigato, dek. Yang jelas intinya, wahai anandaku, deh, bersyukurlah malam ini hadir semua tetangga-tetangga kita, keluarga kita. Niatnya untuk mendoakan almarhumah Hajjah Rasna. Yang kedua, insya Allah, mudah-mudahan 40 orang yang mendoakan, kata Rasulullah, ibunda, orang yang sudah meninggal, maka akan dibebaskan dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Igatta je millau doangengngi almarhumah Hajjah Rasna iwanni, Pak. Iya. Itulah keistimewaannya kita hadir, datang, duduk, berkumpul, bertakziah. Iya. Nasaba meloki millau doangengngi alena beliau. Yang kedua, meloi massidekka. Iya, keluarga besarna almarhumah Hajjah Rasna. Iya, meloi massidekka lokko rini maneng, Pak. Apa nangka, Ustaz? Boleh kenre tosseng. Insya Allah ko puraki millau doang matu, Pak. Masui dosse. Masui panadae. Masui jalangkote. Iya ko de gaga panada, jalangkote. Iya ko de gaga jalangkote, cantik manis. Ko de gaga cantik manis, risoles. Iya lona Ustaz e, oh, transparan isi kapro, cantik manis yang kere coklat. Oh, kere. Bapak, Bapak, setiap tanre tu panadae matu, Pak. Setiap matu tanre tu jalangkote, Bunda Besti. Moto kita ngabanni massempajang. Insya Allah, diniatkan atau tidak, almarhumah Hajjah Rasna lolong atui kasi apalah. Alhamdulillah. Makanya tabe iya rumah tu kuangka aja lalo kita masesa dosi laleng. Aja, tabbere manengi. Tabberengi matu. Aja kita taro ko bolata. Iya. Makanya, iya ko engka 100 melo pole, takira-kira, oh, 100 tau melo engka ya. Kabbuaki 200. Untuk apa 100? Tabagi-bagiangi. Nabeli, nabawa lisu lo bolana, nanre bali bolana, nanre anakna, nanre lakkainna. Setiap mereka berbuat baik, diniatkan atau tidak, massolo to ya pelanda lokko redena almarhum. Iya ko engka mopi energina iyaro panadae, engka mopi tanagana iyaro jalangkote, risoles, cantik manis. Makanya setiap itu pula massolo yappalanna lokko ri alena almarhumah. Iya. Makanya tabe Bunda biasa ka mappasang ini. Iya ko loki mattasia wenni pema. Iya ko engka mo tonroi, aja tallupai bawa kompe-kompe. Boko ki lisu. Masukna tabe he, iya ko engka labbin. Ya. Oke? Ya, makkibuaki maka banyak. Tapa bokongi tau lisu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makkuani ro kapang oleh seperangan Bapak Ibu aja naku makkutana maka ditambahi piga to de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Apa iya matturu to kaonnangi, oh, kada kama apa jena maka dosa dia oke. Engke bitu ke parani kadona panadai. Apa sih? Iya. Nasuro sikat tudang. Iya, temillo doanna. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Namun sebelum kita berdoa, willau kullinna wa madecetta Pak Ibu, kepada losi mai, to mabbaca surah Al-Fatihah, takiringangi baca Fatihah ta lokko ri alena ruh almarhumah Hajjah Rasna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Rasna, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Puang, tapaloangi kasikki buruna almarhumah Hajjah Rasna, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburutta, Puang. Tapancaji kiburuna taman-taman surugamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, engka maneng kasi langkainna nasalai almarhumah, ya Allah. Liwe' tu kasi napojinna bainena, Puang, tapi liwe' pi tapojinna, Puang. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhumah Hajjah Rasna, ya Allah. Talengngi asabbarakeng langkainna Ibu Haji, ya Allah. Talengngi ketabahang kasi, Puang. Moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Puang, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhumah. Liwe' tu kasi batena mappoji lao ri indo'na, Puang. Liwe' tu kasi napojinna indo'na, ya Allah. Tapi liwe' pi tapojinna, Puang. Lembani tu lao ri pammaseta alena almarhumah Hajjah Rasma, ya Allah. Puang, tabbimbingi wija-wijanna, tapancaji ana' eppona, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.